Dipo Municipal Board angkang Ward Number Pli Rong Cheklamatawar Langbi Cheplangdet. Punja Long Hockey Academy Kangpu. Phongin ko rakit hom hojai Karbi Freshers Meet kam Social Meet ke padopong. Nangli jongsi Reels kaselam lapen mohor kenep ning ke hangabang pubang pipulo tangte nangli kit he kason rat atheng no an ke paklangji lapen rat phan kapachi nije phan Karbi Anglong Tourism Sai campaign warsai kime nangwan bilo Karbi Anglong Tourism Sai campaign patir pi ponsi World Tourism Mania phan Reels making lapen photography competition kibi pon Reels kaselam lapen mohor kenep at happy ke Karbi Anglong along kijui kelangadim mate tourism local cuisines lapen Karbi Anglong art and culture abuthat nangji lapen reels saban kiding nai seta second thomkap kithi nai seta second creep ho angbong nangji kijut si kideng ponji ke chithi ni phai gora truck arni anghenlo bangso ka chepate along ke haya bangal seta tamka kereng surikep long poneji tamte langme sana reels selambra mohor ne igra lo plot non Karbi Anglong tourism@gmail.com along lapen nalike thek pena jok chepalong ponik non surikep atangka Karbi Anglong Live adababir tang ton pen arju panikta. Karbi Anglong Autonomous Council pen Dipo Municipal Board atum bor iponsi Dipo hithi aliralon abolon piponlo. Bonda Dipo hithi pen ke parlote rong atowar ka hino erajok radatum kisung chechak nang bomlang. Lason si Dipo Municipal Board ke parlo Ward Number Pli DMCH adung het rong chiklam arong atowar langbi cheplangdet. Laso towar kaselam le det lapen lang ke palia dong mai ti drain ka vedera jok barla ki chain pen masabak arwi ki janglu le pute laso lang kreng krilo. Lason si barla ese ke laso towar ke langbi cheplangdet lo. La an chot kali te bok tera hem anda lang inglum laplo. Rong cheklama rong araratum kidam ke wang lapen tlim somaratum tok lang ki charlia phan kidam ke wang ta kisung chetong ponang lo. Lapen rong cheklam towar kisung aputhak Karbi Anglong Autonomous Council atuma phan aphong pachini lo lapen chuning ridam lo lapen nang selam pipo pu alam chak nang chipi dun lo bonta non anta towar selam lelang তো মানে আমার বহুত আর যেতিয়া জমা হয় মানে ইয়াত আর যাবলৈও নাজানে বহুত দিগদার কেনে যাবলৈ রাস্তাও নাই জামা মানে আপোনাৰ যেতিয়া বৰষুণৰ সিজন আহে আমাৰ এক ডেৰ মাহ মানে বহুত কষ্ট হয় থাকিয়ে থাকে ইয়াত যাবলৈ মানে একো একদম ব্যৱস্থা নাই সেইকাৰণে আমি হেতুৱে ব্যৱস্থা মানে পানীত যোৱাকৈ মানে বিচাৰিছো Kidam tang MP MLA lapen MAC ki lega hut rongalong mai meeting ke do hut towar nang selam pipo pusi rada phan lapchak pipon lo bonda kilik judde da phike lamchak pa joy ason cheplang de lo pusi rong cheklam araratum ningri pon renti পুরা ঘৰতে পানী সোমাই গৈছে আৰু মানে ঘৰতে পানী নোসোমালে আমি কেনেকৈ আমি ভাড়া ঘৰতে লৈ পেলাই থাকিছোঁ আৰু পুৰা হৈ গ'ল আৰু ইয়াতে মানে এইটো লাইনটো আছে আৰু বহুতেই মানুহ ঘৰতে আছে 10-15 বেছিয়ে হ'ব আৰু এইটো লাইনটো পুৰাই আৰু ক'ব গ'লে News report Karbi Anglong Live Nijang Karbi Anglong Wothat Langso Punja M School Patu Aklamalong Patumi Chitini Pai Inkora Player ni Punja Sports Association atum pen Patir Piponsi Punja Hockey Academy Kangpua Jamek Padopon Patumi Chitini Pai Inkora Player ni Bangso Punja Hockey Academy Kangpu Pona Jamek along Nikonjo Intika Tharben Simai Chepahem Phupon Lason si labangso mai long aluhia man pen long ki big Sports and Youth Welfare Board Chairman Karbi Anglong Autonomous Council Kongkateron PNRD Board Chairman Dhon Singh Dera Irrigation Board Chairman Lipson Bay Social Workers Lapen Rong Asaratum Chetong Dun Rinti Jesemet Bangso Hockey Academy Kangpu Ponnang Kokki Ilitum Karbi Anglong long penangan hockey ke patuan ningke hangatum dolo Bon setamia warsai long pon pe data sonsi thek pon long lo Lason si ke thek mate aning ke hangatum do setame kaprek aha war pensi pathudu nang kok titiklo Lason si non ke methanga dim pen ke pathu pon long ver ji phansi Bangso Hockey Academy Kangpu Ponsi Than Pachini Pon Lapen Lapu Sports and Youth Welfare Board Chairman Karbi Anglong Autonomous Council pen setami un an pen akinang soralong an kacherab dunjia phan bor ipon boputa lamthi JP tekang
sila suadam so hoki academy la ke nondak la pujalong ongdung hari so jang ko malang chelang si ya ti ko pathu ni ga hang ako ti malang chelang ni hoki academy chengki paru lang itu la bangsu kampung bang ke sia ke mission pa jang bang si mission abita lo bisi ni ga dang ko la bangsu hoki hin sita bitu tar gen long ga anso je paching tu pon di malang itu nang ke lang Ulukunchi pen hemari rongpar Karbiang Long Live Amar Jivan adawai kinang ji atumaphan isi birta kemi bangso adawai non ke Karbiang Long pen West Karbiang Long along setami long ponik ji ini hama so itu so adawai ini kan dia oke itu langsung no aja adawai so rata lang lo pota ikon ini la ka thera ba ni sa long thelong lo mor jiwan pula bangsa adawai se long ka lang ku an ku ki adawai ni long an ban lo la pen ni an lo itu ka nang the la lo lang ni ka ti ni ka turon la ka thong ka ni an kom bom lo Clardak pen kachini ji aphan Troxy 5 hini tro pho 5 Troxy nerkapalong humri ignon Karbiang Long ari so ejanga tu methang aboha pen che osi prek jam ahawara long pen hojai rong sopia long akang to yang deng loke charli dam amen pen hojai long boha ke do dam akarbi ari so ejanga tum ansi isi kaching riang thek aningan wanga son thak thak pining le thot setame phong ing kora ke thom aphong hojai karbi freshers meet mesen pen ke padopon Today a reader, tomorrow a leader pathe pialam thepen hojai Karbi Students Association atum pen chepatri ponsi aningan wanga som thak thak pining le thot setame desabandhu adateram holalong hojai Karbi freshers meet padoponlo hojai Karbi Students Association amai phu cleverson ronghang chunbang dorbar singh ronghang atum pen chari ponalong man ke Dr. Birsik Hanse Professor Diana Senarpi HKSA abarim chunbang bijoy rong hanga tumpen kedang lok penangan ke thekiding atum chetong dunsi alira lon chipidun bangso hojai Karbi freshers mira long pen hojai long kedo ana Karbi ariso ejang atum pen bangso freshers mira long pen chepachini ponrinti si methangang bong kachar jap thekji aphan kedo kedam kachere thekji lapen kemisena bidi sore chethan tami padoponlo Hojai Karbi Students Association amai phu cleverson rong hanga hin pensatami bangso freshers meet aputhak pherangkia thengno nangge thandon nalam the nonelitum arjupon sinang an kamang stame pathik bon pining bangke indeng kora ke thoman lo suang bong pen nilutum dak kapachun bangke dak nilutum dak SKT dak kali kaprek organization tado nang sirap tundo lapen kaprek la ketegeding kabilong heding ta nang sirap tundo la sila so program bangke pining bangke pachun ni kontek Logi Charlie amen pensi ilitum ladak ke wanglo lapen hem pensi tami ilitum aphan pathek nang pare nang pusi ipi apotum ladak nang toidunlo lasi ilitum kahing no kam matha thera Logi Charlie anatsi paprang dunang po lapen jesamet pet hojai long Karbi bhavan setami nang kimason te ladak ke Charlie atum anso se akejoy dothuji busi Karbiang Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang phan hojai Karbi Students Association atum pen kachuning relam the chepaklang pon Kucing hon CM Dr. Tularong hang tame itu message ki bilang tung mati kecururi kang tung la pelo je dak hajarong supi long mangka dak penang ongdung Karbiang Long sumar mate maximum ke west pensi ong ha dak penang ongdung ari sumar jang ari sue jang tumang dak ilikaweda tumang dak hojai ke dak tak penang sigena chonna chali bang ong dak maximum ke dak chali sumar do dak bang faru no capture ke ba sumar do an kan mantal so thak dak an angkang ke thepen dak itum dak non sona program ke bipan dak mainly bangke bhawan tawe lapen hala bhawan avelang lapen hala hostel punon dak avelang konstame alang construction bangke cheng lo puntame non banan nanta tang elang la bang non prang patang pun puksi ning thelo Dong kamukam pen wiki be Karbiang Long Live Sonsi chitini pha inkora ke thompen inkora pli an ninia pharman inghi bari the chingria mai mate
EBCA atum chepatir piponsi Karbi Hemphu Mukrang Research Center Rong Arting Umrang so Dimahal Sawalong Ingdeng hini parithe kang duka mailapen radamai pi paman pon Sayamo ateng barithe kang duk inghi barithe aparman rengdok reng nilapen akemanga son kedo an ke papleng thek ji aphan pura ahirjume ke long ji aphan hormai horthai pen bongkrok pen bongchin pen banta bohot pen thok jersey womut wokan mesen mate ingthir etsi barithe kang duk ang thek klang nupusi kurusaratum pherangke tuma phan than pon barithe kang duk nang kok atheke inghi barithe aso ni hang ni rep ni chi ni tur kedo an ni si kachingri lapen kemang son kedo an ke papleng thek ji aphan pusi bang so sai denglo lasi barithe kang duka sai aningkan wang deng bomsi lapen ijang atum kachirap kachitoji anparta kachitong dunji aphan tirika matum pen chuningri Radamai Pialong Bokajan Lems Chairman Sar Ed Inghi Bokajan Municipal Board Vice Chairman Sundar Ingti Inghi Barithe Chingria Mai Tirikam Atum Pen Longking Hi Maipu Dhon Singh Inghi Chunbang Abarim Chunbang Moja Singh Inghi Lapen Rajesh Lekhe Beat Officer Diopan Pen ke Chenglok Pinangan Man ke do ke the kiding atum chetong dunsi Barithe kang duk amai misen ingthir et pen pachun pon Bali pathai pen presenterang Karbing long dai Pinya daba birta ke lapansi kang ton poniklo